Тоқтайтыр. Енді баста. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Біз 11-ші класқа келіп тоқтадық. Ең соңғы түйінің жігі ауыр демекші, 11-ші класқа кірдік. Мінекей көріп тұрғандар деп адам. УБТ деген ұлттық бірыңғай тестілеуді біз артып сөйлейді. Ағылшын тілінде өте ма деп қорықты. Өтпейтін болды. Адамды шадамы жадыра 11-ші кластың деген оқушылардың бірі ұбытыға қылағын түсетіндерді бірі болып саналады. Осыдан бір сұхбат алсақ. Сіз ұбыты туралы. ұбытының ақуалы қандай, жағдайы қалай, ұбыт әзір бұл сезіп. ұбыты қиын ба? Бәріміз білеміз ұбыты. ұбыты қиын. Сен кіресің. Қанша бал алам деген ойыңызда бар? 120. Аз емес па? ұбыт мен бал 140 болады. Нормально, нормально болды. Жетеді жүр. Өзіңмен бірге түсетін оқушыларға немнен тілегіңді айтып берсеңші. Барлығы 140 демейді. Үйлерге түсейік, бақытты болайық. Әмин, әмин. Әмин айтқаның келсін. Мінекей алдарыңызда мөмірі бар, дил қуза бар. Бір ауыз сөз үшін бұл екі сағат сөйлейді сол. Қысқарт монтаждап. Мен осы бүкіл ұбытыға түсетін оқушыларға түсетінім. 140 балдан кем амалдар.